Felis djadumingu! Mi ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki mi kier a bolbe yama bosnan bon bini den mi studio kaminda ku mi ta kompartí ku bosnan mi pensamentu perspektivanan riba kos. Dos siman pasá mi a kompartí ku bosnan e video aki kaminda ku e dama aki a puntra hende hòmber nan un pregunta. Anto bo a bisa bosnan hende muhénan di bes na bòshi a haña esaki gewèldig. Nan a pone bòshi komentario kaminda nan ke sa ta kiko ta e kontesta ku hende hòmber ta pone. E video aki te ku laatste ku mi a wak si haña shei 23 reaksi di mi mas a bin ta pei ketu bai hende muhénan di mes ta ketu bai ta haña gewèldig e pregunta ku e dama ke a puntra. E video aki di mes nan a dele mas 70 i piko bia bai ariba pasobra ketu bai. Mi a bisa bo stan ta trae riba e gaful. Anto mi sa, mi sa dikon, asina mi a bisa, mi sa dikon, pero mi ta haña yamer ku no ke laga gaful afó pa realisá kos. So mi a bisa bo stan te ora ei por tuma desishon pa bin ku kambio. Te esei ta p'e motibu ei mi ta pone lus riba e kosnan aki. No pasobra mi ta defendé hende hòmber, pero pa realisá kos por ta e ora ei por tuma desishon pa kambia kos. Pasobra mi acorda un common sense ta bisa ami cu mamanan no ta bay lanta nan yu homber pa bisa nan tende ki wak pa bo bay siña bo na school pa asina ey bo haya mañana dus ki un bon trabou cu bo lo gana bon cen pa asina ey pa ora bo haya bo pareha bo haya e dama ey pa bo bay trate manera un princesa manera un reina. Kon komplasé ku tur kos, gasta bo sèn kuné. Anto sa maske esaki ta bai kontra di bo mes felisidat, bo tin ku hasié pasobra ta bo deber komo hende hòmber. Amo a bisa bo stan dis al atras bo wèr ki kos ei. Common sense ta bisa ami ku bo stan mama no ta hasi kos aki pasobra no ta make no sense. Anto tal wei e nan mi ta haña por bisa. Dikon bosan yu no? Anto yu otro hende si bosan ke pasa esaki. Ma bisa bosan anto boso ta bai hopi kaful. Ta p'esei mi ta haña jammer ku ta e tipo di komentarionan aki ta pone bo e kos pasobra ta haña e kos ta zona geweldig. Serieus, a p'esei ta bisa bosan ami no ta defende hende hòmber. Mi ke pa dis pa realisá ku bo por kita e nòmber mes, pone tur e lèternan ku tin awor aki. Mi ta keda men kos, dikon? Pasobra ami ta wak e akto. Si e akto ta verkeerd, e akto ta verkeerd. Anto bo a bisa bo sa ku ora ta bai ofi gevoel, ta bai ta ken ta hasi e akto, anto ora ei e ta verkeerd. Mi a bisa bo sa ku no ta make no sense. Ta p'esei mi a bisa, ami ta traha video solamente pa esnan ku tuma e desishon pa skucha. Mi a bisa, hey, por ta mi por skapa un hende hopi elende. Pasobra bo ta hala atras, laga gevoel afó pa realisá kos. Úniko manera ku e dama aki ta haña ku bo ta respondé e pregunta aki ta si bo dun'é valides di loke ke tende. Kiko mi kere kompartí ku bo sabe? Pasobra esaki ta bai over di e dama aki ku Mi mes kier a bai kumpra un outo. Anto ora mi a mira e video aki un par di luna pasá, mi di a e kos ei mi no ta kere koe pasobra ta mustra mi algu manera ku nan a sagerá dis pa traha video. Nos a misa awor aki ta esei mi a bisa te kos ku ke haña view. Ta p'esei mi di na mi ta kere koe, ta p'esei mi no a bin papia riba dje mes pasobra el a bai hopi viral. Pero te ku despues ki mi a bin kuminsá mira hopi mas e kasonan aki. Anto ora mi di no e kos aki ora ta asina mes, oh de ta asina mes. Anto ta p'esei mi di no awor si mi tin ku bai un tiki di esaki pa asina e trobe duna mi perspektiva riba e kos. Mi ta laga nos bai wak por e video kaminda ku dama tambe ku ta papia riba esaki. Dus vi. Speel video 1. So in August, on my 21st birthday, I went and bought a Tesla because I already had a car, but I wanted to give myself a Tesla as a 21st birthday. I went out partying one night with some friends and I got into a hit and run accident and the driver literally left the car there and got out the car and ran. My insurance company was like, we only gonna pay you this much, bitch, because that's all your car's worth. And I'm like, okay, but still got this balance. So they like, well, bitch, you gotta pay that. That ain't a problem. I'm like, and a lot of people know when they get a new car, go get gap insurance. Okay, that's common knowledge. But this was my first time purchasing a car by myself, going out and doing everything on my own. So I didn't know. I didn't know. A bitch was clueless. Ok, mi te pasa door ko bro, ti ma dis paso mira o sa dis digi de of ki sa ki de Bible. So e dama ki meneer was aan het di don gama jong di mela kumisa tra, no da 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 kusa gara su sen. Ato ela decidi ku e ke be compra un Tesla. Qual ela tem que paga 700 pa luna. Anto di mes robon bota financiere auto. Anto di mes se bota paga pa luna te ora ku boca pague. Pero essa que te coisa na América e rente tá mais alto mes. E na que tá paga na América bota te enviate 25% de rente. Qual tá escandalo, maar ok, pero na América se tá mais normal mes. Pero essa que te coisa ku e dama que ia bem um de que di pessoa tá querer, não tá com que ela trove ala atrás, pensa, wa kiko ta kiko kasi na no, ako que trove nem uma bisa tá ba full, mi quere ko, mi te best é klaar. To e não há nenhum onderzoek, e não zoek niks uit. To ela comprou auto sin tu me al res que sei na que me kusim ko passe auto di vez na ta direito que sei na. Anto resultado um ende a dal ding su auto ba corre pai. Anto di mes é seguro di e persona bisa na natuurlijk na te pe ki auto ta waard. Anto di mes ta e sei botaya. Anto logis ta gu lo que tanya no tabay ko cubri e lo que ku ela financiere auto pe. Dus awo aqui di weta bai fg po sombra di me ela que ta quer paga e auto sim e tem auto. Bem, um paga debe, pero sim tem auto. E te coisa bai aqui ku ta tra video op ni mes pa nang sinta repetir di na decisão. Ato uh, nos mawa um caso mas essa aqui também um dama também ku também decidi ku eta vai comprar um Chevrolet Tahoe LS. Anto essa aqui ela comprei novo novo. Anto ela financier é auto aqui para 84 mil. Anto que eu sango mandego a trobe com e coisa que tá sendo o carro. Se dama que dama também com também decidi gewoon ik um auto novo. So essa aqui tá ela comprei na 2021. Anto essa aqui tempo é auto nem tá novo novo. Anto na tá começar a 50 mil, pero di mês tem é versi caminha com tá mais luxo, mais ding com o tapo vai ter na 59 mil. Vamos dizer, de mês ela financeira sabe que 80 e pico mil, qual é tem que pagar 1.400 pa luna. Ok? E dama que tava pensando delante câmara, passou vai tá me arrepenti. So também almen ko gevoel, querer cos. Depois de 3 anos que eu tinha pagando, ela realiza que ela bewak ta kiko ta e sen que tinha pagando. A resultado que ela verwacht que 3 anos, tá 36 luna, vou contar 36 via 1400, eta komt een beetje bij 50.400. Então ela verwacht que e 50.400 que ela paga aqui, de mês tá quita voor die 84 mil. De vez logo está com uh, te sabe que tá passado sobre, mas nem uma bisa o santa, eu tenho que pagar e renta. Então, e renta aqui na América, mas nem uma bisa, bota timbiata tem 20 e pico por cento. Dus significa que ora bota começa a pagar e debe, maioria de senta vai na renta. E bem bota los op tiki, bota los af. Ato e kos di no ta realisashon ku nan ta sinta pensa an. Su úniko kos ku a bai ta hopi e gevoel, mi ke e outo, mi ta kumpr'é kla. Anto esaki a susedé, so ke a pasa awor? Ku ora ta bai wak a resultá ku ta rònkeveer ban di 10,000 so el a lòs af. Ke mi ai ta tin mas 70 i piko mil mas pa paga, anto awor el a bai flou. Anto ora nan ta traha video pa bin reklamá e kos. Ami ta disi i ta bisa atrobe, ey atrobe ami ta dis mi ta puna boso ami permitif riba kos, mi a bisa esnan ku ke tuma e desishon pa skucha, mi a bisa hey bo ta mi por skapa hende hopi elende. Des anos ban bek na e sunku video ku mi a bisa boso ku ora mi a mira mi no mi di ai koki no por ta no por ta no por ta real pasobra e kos no ta make no sense pasobra el a bai masha viral un par di luna pasa. Dus laga nos ban wak esei vi speel video 2. Let's go! Nay got the Toyota Camry 2020 with the red interior. Miss Nay, how much did you put down? Zero down. How much was your monthly payment? $5.99. For how long? 427. Take a look. Dios a mira aki e dama aki a bai kumpra un Toyota Camry ku mira ku e interior ku ara ei anto e ta bisa ku el a finansiera e outo aki pa e paga pa luna 599 pa 427 luna anto a bisa boso atrobe disprower ke kos ei disprower ke kos ei si. E Toyotanan aki ta kosta banda di 30,000 nobo nobo, ok. Ora ku bo bai wak e kos aki bo konta 599 bia 427 luna, nos ta papiando di 255,700 bai ariba. Pa un auto ku ta kosta 30,000. Mi ta bisa bo sta dispo wèr ke kos ei. Serieus. Ora bo bai wak kuantu aña ta 427 luna pasobra ora bon un aña tin 12 luna. Ora bo bai dele e kos ku 12 bo ta 35 aña ku 7 luna. Anto mi ta bisa bo sta trobe ta p'esei mi ta bisa bo sta. Kos aki ta ora bo ta draai riba gevoel. So e dama ke men e ta traha e ta haña su sèn, e ke e outo di mes e ta bai kumpr'é. Nan kere awor, nan ta finansiera e kos, anto kaba nan ta e traha e deal. Anto kora bon mi no ta bisa atrobe ku ta hende muhé so ta hasi e kos aki. No ta esei mi ta bisando. Hende hòmber tambe kasi ku ta hasi e kos aki pasobra tin hende hòmber tambe ta finansiá nan outo. Pero hende homber no ta djes liye ey pa bay sinta tras di camera pa nan papia riba e cos aki. Dus mi no ta bisa cu por ta tin, pero dor cu e verhouding ta asina groot cu hende muher ta bisa mal liye, ta pesey bo no ta mira nan facil. Pero mi ke osa di realisa 35 aña pa paga pa un auto cu ta costa rond di 30 mil. Ato mi ke bo sa realisa ku auto mane bo kumpra e kos ei bo sali kuné bai fe e lugá ei ya el a pèrdè balor. Laga nos bisa mes ku bo tin suèltu ku e auto bai ku bo mes nos bisa 20 aña mes sin un problema sin un hopi dolor di kabes ok. Ainda bo tin 15 aña mas ta pagando pa un kos ku bo tin. Atrobe mi ta bisa esaki trobe pa realisa esnan ku ke tuma e desishon pa skucha pa realisa hopi mi ta bisa di desishon ta p'esei mi a bisa boso desishon ta hopi balangrai desishon tin konsekuensia konsekuensia tin influensia riba bo bida. P'esei mi ta keda bisa, mester realisá ta kiko ta nifiká ora bo tuma desishon. E kos aki no ta make no sense. Ok, ta p'esei el di nos last temponan aki tambe hopi hende hòmbernan a bira hopi ta reklamá ku nan no ta kla pa date hende muhé mas pa nan haña hasi kos serio pasobra hopi di nan. Kasi tur ku nan den e muhé ku nan ku nan bai pa nan bedate kasi tur ta den debe. Nan tin credit card debe, nan tin auto debe, asina nan tin debe ku ku tur biaha ora ku e gainan gosa ta sèn ta p'esei ta sèn nan ke pa nan yuda nan kuné ta p'esei ora bo ta mira video ta bai ku e nòmber mester ta kobra hopi sèn. Pa asina ei pa yuda nan. Ta be motibu nan aki. Anto wanneer mi a bisa atrobe ami no ta traha video pasobra mi ta reclama hende muhe las ta da bou critica nan. Ami a bisa mi ta dispone luz riba cos pa realisa cos. Mi a bisa pa acepta cos. So mi ta bisa atrobe te ora ei por bin cambio. Te ora ei por bin cambio, si no, si no, no ta bin cambio. Ok, ami ta keda, ami ta yega awe. Mi ta desea tur hende un fantastico djarumingu. Ta spera ku boso ta pasa un geweldige dia. Cuida curpa y lo mi mira boso den mi proximo video.